My people, how una dey? Hey, I salute una according to the time o, depending on where una dey now dey listen to this gist. My people, we don come again o, hey, to continue the gist o, concerning Yul Edochie and Judy Austin, and plus including the family of Yul Edochie, Sapet Edochie, and other people. My people, remember the last time we tell una say Pete Edochie call a meeting where he present an unreserved apology to the family of May Edochie, begging them to forgive them for all that Yul Edochie and Judy Austin had done to their daughter, wey be May Edochie, and the pain and the trauma they have made her to pass through. Say no be say the family want am, no be the agreement of the entire family. Say na Yul Edochie and Judy Austin wickedness and selfishness na im cause that. Say no be the family total join hand do that thing o. So una hear am say in that meeting, Pete Edochie apologize and also tell them how they love May, our Queen May, so much. My people, no be small thing o. Na so during that meeting o, other things also unfold. Na im we wan tell una now, because after that meeting, other things also unfold. But before I move on, my people, if you never subscribe to our channel, please try to subscribe. And those of our returning subscribers and those who are already subscribed, we say thank you. May God bless una. Make una help us share this video, because na the only way wey una go support us is to subscribe and share to your friends, so that your friends will join, so that your friends go follow us also the tori, the gist, the torchlight, all this gist wey we dey bring una. My people, na so we see am o. They say during that meeting, my people, these are the other part of the meeting o, wey the other video no carry o. Na I say make I come torchlight so that you go dey good, so that you hear the whole thing wey happen for that meeting. The whole gbas gbos wey dey happen, you go know. You go understand, so that when you wan talk, you go talk the real thing. You no go just talk am one side, one side. My people, during that meeting o, another important thing happened. They say after they finish the meeting, Pete Edochie come call the family of Judy Austin, come ask the Judy Austin's family, come tell them say Judy Austin elder brother say he go send representative, because he call am say he no go fit come. Say who dey represent Judy Austin elder brother? Na im the wife of Judy Austin elder brother come stand up, say she dey there, say na she dey represent. Pete say, "Okay, no problem. Say, since you dey represent your husband, I have an important information to give you, so that when you reach house, you go, you know, deliver this information to your husband. Tell am say, even if he no dey around, when he come back, you give am this information." And he tell am say, "Make sure say this information wey I dey give you now, you give am to your husband and tell your husband say, make your husband personally hand this information over to him sister wey be May." Say he no take am anything to hand over this information to May Edochie, but that she wants to do it in a normal traditional way, because this information wey he wan give am now come as a tradition, come traditionally to them. So he wan hand am over so that e go dey secured, so that tomorrow nobody go stand up tomorrow come begin dey drag this information wey I wan give you now with your daughter wey be May Edochie. Everybody was like, dey look which information. Na im Pete Edochie come do him hand for the wife. The wife carry one envelope document give am. He come carry the document, come give May Edochie elder brother's wife. Come tell am say, when you reach house, carry this thing give to your husband. Tell your husband say, this is a gift your father gave to Yul Edochie and him wife May Edochie during their wedding as a wedding gift. During that wedding, everybody know say your papa give them a gift of a small company. And na that small company, na im help them grow. Na that small company, na im dey feed that family, help them build the mansion, release, even the family have been helping them, but they are getting a lot of remuneration from the company. Say na this company now, say he no know, say no be May hold the documents of this company. And May, even as these things dey happen, had never complained to them, say that company, he no know who hold am. Say May keep quiet, he never talk anything. Say, but he dey surprised, say one day he carry Daniela go, because Daniela, their daughter, was very angry with him papa, and e get something wey he wan collect from the house. So Daniela come tell am, say make he follow am go meet him papa. So he no wan fight with him papa because he dey angry with him papa. Na him drive Daniela to Yul Edochie. So when he reach their house, he come call, tell Yul Edochie, say make he give this girl all the documents wey the girl want. Say, you know say him son don dey behave like person wey dey mad. He no dey understand. He no dey check things again. He no dey check things where he keep am. Na there he come discover say na Judy Austin, na him carry all the documents wey dey there pack for one place. Carry both Daniela documents, May documents, everybody pack them in one place and keep. And Yul Edochie, not knowing that, that so, as soon as him come, wey be Pete, wey be him papa, tell am say, "Bring this girl document I give her." So Yul, in anger, enter the room, bring everything and drop in his hand. So when he carry this thing come house, he come discover say this company document dey there. Say him shout, come thank God. So, okay, this document belong to me. Another woman cannot enjoy what him papa give am. No, say him no go die alive. Another woman come dey eat from what him father give am. No be me be Sir Pete give them this document, this company. No, for say na me give am, I for say, okay, I find a way, I go share am between them. But since na him papa, na May papa give them this document, say there is nothing he can do than to return it to the May wey him papa give them this document. Na wetin Pete say him do, him just carry the document, give him wife, him wife just keep am inside the house. Say make him no give am to anybody. Say him don carry Daniela document, he no even show Daniela. Carry Daniela documents, give Daniela. Carry other documents wey still dey there, wey dey important, but wey have to do with May Edochie and Yul Edochie. Say he just keep all of them. They say all of them are under his custody. Say na so God dey fight for those wey nobody dey fight for. My people, he say na wetin happen. So he carry this document give to May Edochie elder brother's wife. So when he reach house, make him tell him, make him give it to her husband. Say make the husband hand over this document as a family to their daughter, wey him papa give this thing to. My people, when I see how God, you see May Edochie, God dey fight for her. Dey fight for everything for her. May has already forgotten that because she's making her money. Her money is not coming from there. She's making her money. She has even forgotten that. Leave it for you. If you want to eat, eat, because it's a marriage gift. She's not interested on it. But God had used Sir Pete to return it. Na so Yul Edochie go lose everything. Na there na him mind dey o. Na there their heart dey o. I don't know wetin go happen when Judy Austin go discover say that thing don go. Because Judy Austin no dey around when Pete Edochie go there with Daniela to collect those documents wey Daniela wanted to collect. Yul Edochie, Judy Austin no dey around. Only you dey. When whether him dey around o, come hide. You know say all of una know say Judy Austin no dey like carry eye see Pete Edochie, because anytime wey him see Pete Edochie, him go receive one woto woto from him hand. Him go receive one woto woto from him hand. Pete must give am one thing wey him no go like. So anytime wey him hear say Pete dey come, him go just waka comot from the house. Maybe na wetin happen that day, because she no dey around. Na only Yul Edochie dey. So as you dey, him carry the thing in anger, come carry give him papa. So, and God come help May, because we know our Queen May is blessed by God. Her silence has saved her, and God has used her effort and her character and her good life. Dey please, dey bless am for everything wey dey happen in this thing. Na she dey, na win, win, win for our Queen May in everything. Win, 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 everything. I know say there are other things also wey go come out, wey him brothers no go know. God go still find a way to solve the problem for our queen. Our queen is going higher every day. My people, na so e reach also. Pete Edochie carry the document, give Queen May elder brother's wife, carry am give am. So make him give him brother, because as May dey come back now, he go receive the apology, he go also receive the company wey him think say he don lose. My people, na so e reach our table. We say make we torchlight am. Our Queen May has won again. He has won again o, in another grand style. If you never subscribe to our channel, please try to subscribe. For those of our returning subscribers, we say una well done. Make una have a nice day, my people. Bye.